Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Cümnä publik kurumu Komrat muniţipiya Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili hem literatura üüredicisi Evgeniya Marinova. Zaman hayır olsun sizä, Evgeniya Vasilyevna, çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Çok saa olun, siz dä teklif ettiniz. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Olga Mutav, 12-nci klasın üürenicisi. Çok saa olun, Olga, sizä dä, ani buldunuz vakıt da geldiniz, katılêrsınız büünkü bizim kolbermemizä. Zaman hayır olsun, saa olunuz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Paalı siiredicilär hem dä musaafirlär, büünkü bizim kolbermemizdä laf gidecek üüredici için, Saveliy Petroviç Ekonomov için, angısı bu yıl aprelin 13-ündä tamannayaceydı 95 yaşını. Nicä annaşıldı, siz, Evgeniya Vasilyevna, 12-nci klasın üürenicisinnän, sizinnän, Olga, bulundunuz Tülü küüyündä. Annatsanız, nasıl geçti buluşmak, angı erlerdä bulundunuz, nicä birazcık taa ileri programadan annaşıldı, ani siz bulundunuz onun eşinnän. Buyurunuz. İsteerim sölemää, ani bän Saveliy Petroviç Ekonomovlan tanıştım taa birkaç yıl geeri, bir 20 yıl geeri, açan okuduydum onun kiyadını "Zavallı üüredici". O çıktıydı ayırı kiyatlan. Ne meraklandırdı beni, ani o nicä kinoda yazdırêr kendi yaşamasını, kendi yaşamasının zorluklarını, angılarını geçirmiş o bütün ömüründä. Halis nicä kinoda. O kiyat kurulu küçük annatmalardan. Herbir annatmanın var kendi özel kulminaţiyası, süjeti, onuştan havezin çıkêr onnarı okumaa. Da bu yıl, bakarak ona, ani bizdä Gagauziyada adlanêr Saveliy Petroviç Ekonomovun yılı, geldi bizim başımıza bir fikir, gitmää, çıkarmaa bir süjet onun için, onun duuma küüyündä aaramaa o insannarı, angıları bilerlär, angıları tanıştılar, angıları yaşadılar bu Saveliy Petroviç Ekonomovlan. Onuştan biz toplandık da yollandık Tülü küüyünä. Evgeniya Vasilyevna, bilerim, ani bulundunuz muzeydä, getirdiniz oradan video. Onuştan isteerim şindi teklif etmää sizi hem dä bizim siiredicileri, bakalım, nasıl geçti bu toplantı Saveliy Ekonomovun duuma erindä, ondan sora ilerledecez konumuzu. Bilersiniz mi siz ölä bir adam için, nicä Saveliy Petroviç Ekonomov? Biz büün geldik onun duuma küüyünä, da annadacez onun için. Artık biz girdik muzey içinä, da muzeyin başı Sofya Mihaylovna bizä annadacek Saveliy Petroviç için. Sizä Saveliy Petroviç Ekonomov çok yazdı masallar, prozalar, şiirlär, именно bizim küüyün insannarı için. Onun şiirleri, onun masalları hepsicii tiparlanırdı jurnallarda, gazetalarda. Ama 2003-üncü yılda çıktı onun bir kiyadı, "Zavallı üüredici", neredä o kendi yazdı, kendi annatmalarını. Burada Savelli Petroviç Ekonomov genä yazêr masallarını, annatmalarını, neredän ne annadı bizim küü insannarı. Ama 2019-cu yılda yardımcı oolu Savelli Petroviç Ekonomov raametli oldu, ama o zamannar Pötr Afanasyeviç topladı onun materiallarını, neredä ani var bizim dä burada elimiz diildi bu yaradıcılık için yazmaa. Savelli Petroviçin bu kiyatta giri bütün publitsistikası, onun şiirleri, onun masalları, onun angısınnarı ani sıydıramadılar o ilk kiyada, onun bitki kiyadı oldu bu, Savelli Petroviç Ekonomov, genä ani neredä ani şannı üüredici kiyadında, благодаря Pötr Afanasyeviçä bu kiyat çıktı. Göreriz, ani 1956-cı yılda Savelli Petroviç bitirer курсы учителей гагаузского языка, angısını ani Dionis Tanasoglu çeketmiş yapmaa, deyni ani üürensinnär diil sadecä kim isteer, ama o vakıtlar küüdän insannarı, учителей, üüredicileri yollêêrdılar bu kursları, deyni annatsınnar, üürensinnär dooru götürmää gagauz dilini. Deyni ani yokmuş ne programma, ne bir erdä vardı bişey annamaa. Na biri-birlerini soruşturup annayıp, nasıl lääzım yapmaa, yapırdılar, sora oradan gelip yapırdılar urokları. İsteerim sölemää çok saa olasınız siz, çok saa olsun muzeyin öndercisi, angısının yardımınnan da kolayınnan bizim dä oldu kolayımız görmää biraz makar Tülü küüyünü, çünkü oraya gitmedim. Sanêrım, ani çoyu orada bulunmadılar. Ama söleseniz, Olga, sizin katılmanızı Saveliy Ekonomovun duuma erinä. Bän pek şenim, ani gittim bu küüyä, gördüm kendim, ne var, ne toplamışlar bu muzeyä. Pek çok eksponat eskidän kalmışlar. Bän işittim çok informaţiya eni Saveliy Petroviç Ekonomov için. Taa isteerim gitmää başka küülerä, görmää, nicä yaşêêrlar, nicä, nesoy var onnarın kendi tradiţiyalar, anılmış insannar, ne yapmışlar o küü için. Evgeniya Vasilyevna, nicä taa ileri söledik, siz gittiniz barabar Olga Mutaflan. Söleseniz, neçin sadecä Olga? Neçin sadecä Olga? Zerä Olga becerer lafetmää gagauz dilindä. Hem dä o her sıra hazır bir erä gitmää. Nezaman da onu adetmää bir erä, o hazır gitmää bir erä. Her sıra sorêr, nereyi var nicä gitmää, alalım onu da. Onuştan maasuz Olgaylan gittik. Kendisi yaklaşêr, kendisi sorêr. Yalvarêr, alalım onu. Patriotik duyguları duyulêr sendä. Hep ölä Tülü küüyündä buluştunuz, lafettiniz Saveliy Petroviçin kızınnan Elizaveta Savelyevnaylan. Şindi teklif ederim, siiredelim hem dä sesleyelim, nesoy kaldı Saveliy Ekonomov kızın aklısında. Ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Bu, söleyecez, video hep siz getirdiniz. Çok saa olun bunun için. Sanêrım, şindi benim kolegalarım kolaylıkları olacek, göstersinnär dä biz dä sesleyelim, ne annadêr Elizaveta Savelyevna kendi bobası için, Saveliy Ekonomov için. Çıkarardı mı sizi? Okuyardı o bizi, kinoya da çıkarardı, patredä dä çıkarardı, her adım bizi patredä çıkarardı. Açan biz geldiydik burayı, onu koydular srazu bizä burayı şkolaya, üüredici. O işlärdi iki smena gündüz, bir smena da gecä, veçerniy şkolada. Первый smena starşiy klaslarda işlärdi, sora işlärdi načalnıy klaslarda üülendän sora, saat 2-dän sora. Sora da gelirdi evä, iyirdi ekmek, gidirdi, veçerniy şkola vardı, молодёжь üürenärdi, kim ani üürenemedi ilerdän gündüz şkolasında. Onnar iştän sora gelärdilär gecä şkolasına. İşlärdi orada da. Sora birazdan oldu direktor da o veçerniy şkola. Açan geldik biz buray, o kadar meraklanırdı herbir işä, интересовался. Вот, meraklanırdı herbir işä, ani ilkin ne istedi o, olsun onun fotoaparadı. Portredä çıkarmaa. Neredä ne çıkarırdı kendi klasını, çıkarırdı bizi evdä, her adım çıkarırdı bizi, yatırkan döşektä dä, iyirkän dä çıkarırdı bizi, sora dışarda oynarkan da, her erdä çıkarırdı bizi, her adım bizi portredä o. Açan aldıydı o nesteyi. Şkolada da götürärdi fotokrujok. Starşoklassniklär, kim ani istärdi üürenmää portredä çıkarmaa, yapardı şkolada fotokrujok. Kiyat okurdu bizä, o pek neste, ne kadarcık da, beki o zamankı vakıda görä az kazanırdı onnar. Ama ne kadarcık da vardı onun neste paracıı, o savaşırdı bizä almaa tölä meraklı masallar, şiirlär, kiyatçıklar, tölä gözäl resimli kiyatçıklar alırdı. Da okurdu bizä, biz taa şkolaya gitmäzdik, küçüktük dä, o okurdu bizä, sora sorardı bizä dä, nicä ani urokta gibi, sorardı, ne annadık biz o masaldan, dooru mu yapêr o geroy o nestedä masalda, osa diil mi dooru, fena mı o osaydı, islää ürektä mi o geroylar. Tölä nestedä savaşırdı bizi üüretmää, yaşamaa bezbelli, girelim biz bu yaşamaya, olalım insan, insancasına, olmayalım biz fena, olmayalım biz neste, cana yakın uşaklar olalım. Evgeniya Vasilyevna, nicä taa ileri annaşıldı, siz bulundunuz Tülü küüyün muzeyindä, bulundunuz Saveliy Ekonomovun mezarında, hep ölä bulundunuz onun duuma evindä. Şindi biz sesledik hem dä siirettik, ne annattı Saveliy Ekonomovun kızı Elizaveta kendi bobası için. Ama ne annattı onun eşi, karısı? Siz buluştunuz mu onunnan? Biz isteeriz sölemää, ani biz pek umutlandık, ani buluşacez taa bir kızınnan. O da yaşêêr, hem dä karısınnan. Ama yazık ki, taman o günä karşı insan kırmış ayaanı, da o yatırdı, da biz onunnan buluşamadık onuştan. Ama onun için pek çok annadêr Saveliy Petroviç Ekonomov kendi kiyatlarında, kim istärseydi, var nicä tanışsın, okusun, isteeriz sölemää, ani karısı Emma, o almanka, nemka. Onnar buluşmuşlar Altayda, açan Saveliy Petroviç Ekonomovun aylesini yollamışlar Altaya, bobasını hem dä kardaşlarını. Da orada onnar evlenerlär, onnarın üç uşaa olêr. Da açan 7 yıl geçer, açan vakıt diişer, kolaylık çıkêr, ani dönmää geeri. Emma hiç düşünmedän sesleer kocasını Saveliyi, angısını pek çekärmiş evä, gelsin, da gelerlär yaşamaa Tülü küüyünä, da yaşêêrlar, bütün yaşamasını geçirerlär Tülü küüyündä. Tamam, gelecää soruşum baalı olacek bununnan. Anılmış gagauz yazıcısı, folklorcu, kinocu hem pedagog Saveliy Petroviç Ekonomov duudu aprelin 13-ündä 1929-cu yılda Tülü küüyündä, Valkaneş dolayında. 1949-cu yılda represiyalara düşüp kaldırılmış Rusiyanın Sibir tarafındakı Altaya, neredä o yaşamış 7 yıl. Duuma küüyünä döndüünän 1956-cı yılda Saveliy Petroviç katılêr gagauz dili kurslarına da götürer ana küüyündä gagauz, rus hem moldovan dillerini, muzıkayı avşam okulu direktoru çalışêr. Ne soy büük sevgiydi kendi ana topraana, kendi ana dilinä, başka dillerä taa 1950-ci yıllarda. Evgeniya Vasilyevna, siz nicä gagauz dili hem literatura üüredicisi olarak söleseniz, neredän bu kadar patriotik duyguları vardı gagauz halkın oolunda Saveliy Ekonomovda? Bän sanêrım, ani benim fikirimä geldi bölä onun lafları, angılarını o yazdı kiyadında. Deer, ani o kadar sevärmişlär onnar anasını, bobasını, vatanını, kendi evini. Ani yayan gelärmişlär üüreneräk Kauldan, 55 kilometra yayan kardaşınnan gelmää evä, buluşmaa kendi ana-bobasınnan. Hem dä ozaman lääzımmış para ödemää dä, para üzerinä dä, bu laflar, bu yaptıklar söleerlär çok işlär için. Hem dä bakmayarak ona, ani ayleleri onnar cezalanmışlar. Onnar bu sevgi duyguları, sevgi duygularını canında kaybetmemişlär. O yazêr bir cümlä, benim fikirimdä kaldı. Bizi yolladılar Sibirä. 7 yıl yaşadık Altayda. Ama bu 7 yılın içindä kimsey kahırlanmadı, kimseyin canı acımadı, çetinnenmedi, kimseyin canı çetinnenmedi, kimsey hastalanmadı, hem kimsey ölmedi, hem bilärdi, ani onnar, gelecek vakıt, onnar hep kadar yaşayaceklar kısmetli bu yaşamakta. Olmalı, bu sevgi yaşamaya yardım etti ona geçirmää bu çok zorlukları. Olga, annatsana, ne bilersin Saveliy Ekonomov için? Nicä söledi Evgeniya Vasilyevna, o yaşadı bir zor yaşamak, ama hep o kadar kaldı pek ii ürekli, herzaman yardım edärdi hepsinä, o pek beenärdi uşakları, o ilk adam küüyündän, angısı oldu üüredici, da geldi geeri, üüredärdi, taa küçük klaslardan alardı uşakları. O yaptı bir poyezdka Krıma uşaklarlan. O aldı, topladı uşakları, kim isteer, gösterdi onnara gözellikleri. Pek zor bu yol. Zordu yol pek, ama o hep o kadar istärdi göstermää uşaklara, ne soy gözäl var erlär. 1957-ci yılda Saveliy Petroviç çekeder halk yaratmalarını, türküleri, masalları, manileri toplamaa. Onun yazdıkları dünneyä çıktılar bölä gazetalarda, nicä "Ana sözü", "Gagauz sesi", hem dä bölä jurnallarda, nicä "Sabaa yıldızı", "Güneşçik", "Ayna". Büünkü günnerdä tanışêrlar uşaklar okullarda. Evgeniya Vasilyevna, söleseniz, okulda üürenicilär havezlän mi Saveliy Ekonomovun yaratmalarınnan tanışêrlar? Halizdän, küçük klaslardan başlayarak Saveliy Petroviç Ekonomovun yaratmaları girer herbir klasın kiyadına, üürenmäk kiyadına. Orada salt varınca sölemää, ani çok yazıcıların girer dä, nışannanmêêr, ani te bu Saveliy Petroviç Ekonomovun yazısı. Yazı aşaada. Ama onnar o kadar kolay okumaa deyni uşaklara, hem uşaklar kolay annêêrlar onnarı. Onuştan da onnar pek beenerlär onnarı seslemää. Bir küçük şiircääz beendim, angısını Bir ışıktan sora bän sizä verecäm söz. Şindi isteerim Olgaya danışmaa. Ne var nasıl söleyäsin Saveliy Ekonomov için, nicä kinematograf için? Nicä annattı bizä onun kızı, o gitti Beşalma muzeyinä, buluştu Kara Çobannan, da o pek meraklandı bu işinnän, nicä çıkarmaa kino. O topladı para da aldı kamera. O çıkarardı herbir işi, çıkarardı insannarı küüdän, nicä onnar işleerlär kırlarda, nicä üürenerlär onun üürenicileri, nicä yaşêêrlar onun kızları. Da yaptı bir film, angı var YouTube'da, «Тулийские гагаузы». İnsannar Pek, açan bu filmi ilk sıra gösterärdilär, toplandı hepsi küü da kendi-kendini gördülär, pek sevindilär. Kimsä aalardı, zerä gördü anasını, bobasını, angısı yok bu dünnedä şindän. Da bu material o verdi muzeyä, hem Beşalma muzeyä, hem Metodiyä. Hodullanêrım bölä gagauz kızınnan analizdän bän büünkü gündä sade senin üüredicin Evgeniya Vasilyevna. Ani bu kadar sendä patriotik duyguları var. Sän o kadar meraklı annadêrsın, tikennener güüdän. Bu çok eder. Elbetki, bunun için bir ayırı saa ol Evgeniya Vasilyevnaya. Saveliy Petroviç Ekonomovun ilk annatma toplumu "Zavallı üüredicisi" tipardan çıktı 2003-cü yılda. Öncä 2020-ci yılın başlatısında Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezi 19-cu, 21-ci asirlerdä gagauzovedeniye sırasından Saveliy Ekonomov kiyadınnan tanıttı. Bu topluma girer avtorun en ii hem anılmış yaratmaları: annatmalar, peetlär, publitsistika yazıları, folklor janralarından örneklär kimi materiallar seftä tiparlandılar. Evgeniya Vasilyevna, sizin büün var kolayınız okuyasınız Saveliy Ekonomovun peetinin birisini küçük uşaklar için, angısının adı "Yardımcıyka". Büük havezlän okuyêrım şiiri "Yardımcıyka", angısını pek kolay üürenerlär uşaklar şkolada. Länku taa 5 yaşında, ama iş karşısında. Evdä faydası olêr. Mamu iş ona bulêr. Mamu söledi, gitti. Kızı işi çeketti. Parmacıklarına kalkêr, oradan şeyleri alêr. Lä-lä-lä türkü çalêr, açan işini yapêr. İşi kırnak bitirdi. Anayı sevindirdi. Mamu Länkayı sever, ne girgin kızı büüyer. Bölä bir gözäl bir şiir, kolay şiircäz, küçük uşaklara deyni. Siz dä o kadar meraklı onu okudunuz, bu kadar meraklandım, ani alizdän küçük uşaklar için, bän sanêrım, ani bu peet pek lääzımnı hem dä faydalı. Maasuz kendisi Saveliy Ekonomov düşünmüş, ani bizim uşaklarımız, bizim gelän evlatboylarımız lääzım bilsinnär kendi ana dilini, bilsinnär kendi halkın istoriyasını, çünkü herbir halkın yaşayanı borcu, bän sayêrım, bilsin kendi devletin, kendi halkın istoriyasını. Saveliy Petroviç Ekonomov 2009-cu yılın büük ayın 14-ündä geçindi. Onun adı unudulmêêr. Saveliy Petroviç Ekonomova Gagauziyanın şannı üüredicisi adı verildi. Zamandaşta Tülü küüyü teoretik liţeyi onun adını taşıyêr. Bän ne isteerim sölemää sizä, çok saa olun, ani büün buldunuz vakıt, geldiniz, katıldınız "Gagauziya gün-gündän" programasına. Ko o diil o kadar büük programa, ama hep kadar biz andık o kişileri, angıları büük iz braktılar gagauzların istoriyasına, gagauzların yazısında, gagauz literaturasında. Allah baaşlasın sizä uzun ömür hem dä ii başarılar, Evgeniya Vasilyevna. Çok dooru yoldan gidersiniz. Hodullanêrım sizinnän, ani bu kadar yıl ne kadar çalışêrsınız, gagauz dilini üüsek uurda götürersiniz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Cümnä publik kurumu Komrat muniţipiya Gavril Gaydarcının adına liţeyin gagauz dili hem literatura üüredicisi Evgeniya Vasilyevna Marinova hem dä 12-ci klasın üürenicisi Olga Mutaf. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.